Her şey başta bir gaz bulutuydu, sonrasında patladı, sonrasında su oldu. Evrim teorisi yani. İlk evrimin nasıl ortaya atıldığını biliyor musun? Yani çok bir bilgim yok o konuda. Ben de bunu diyorum aslında. Tam da bilgin olmadığın şeye inanıyorsun gibi geldi. O yüzden söyleyeyim dedim. Bu kanıtlanmış bir şey. Evrimin şu anda aslında kanıtlanmadığını, o yüzden teori dendiğini, hatta bilimsel temelle bakıldığında teori bile değil iddia olduğunu Nerede tıp fakültesinde okudun? Uludağ Tıp Fakültesi mezunu. Anladım. Şu anda da uzman kalp damar cerrahi. Hangi dine inanıyorsunuz? Ben ateistim. Bunların kendi başına tesadüfen olduğunu söylemek sence makul mü? Bir adım atalım mı? Emin değilim bu konuda. Ben bilmiyorum. Senin dediğin yerden bakarsam, eğer dediklerine inanırsam Tanrı'yı da kanıtlayamazsın ki. İstersen konuşalım. Yok, yetti bana. O zaman bir şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah. Sırtında çuvalla ev ev gezerek insanlara hediyeler dağıtan kişi kimdir? Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba hayali bir karakter ve bunu yılın bir günü yaptığı iddia ediliyor hayali olarak, biliyorsunuz. Ama tarihte bunu her gün yapan ve gerçekten yaşamış bir karakter var. Bunu biliyor musun? Galiba biliyorum. Saint ismini hatırlayamıyorum şu an. Bir papaz gibi bir şeydi galiba. Yok hayır bilmiyorum. Sanki biri vardı. Mesela bakkaldaki insanların borçlarını falan silen bir adamın olduğunu duymuştum. Bunu haberleri falan görmüştüm. Ama adının ne olduğunu hiç bilmiyorum. Zeynel Abidin, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin torunu. Yok bilmiyorum. Ne zaman? Yaklaşık 1300 yıl önce yaşayan, sırtında çuvalla ev ev gezerek Medine'de yaklaşık 100 eve ihtiyaç sahibi ailelerin kapılarına çuvalı bırakıp görünmeden oradan gidiyordu ve onun olduğunu öldüğü gün anlıyorlar. Öldüğü gün artık evlerine o çuvalla yardım gelmediğinde demek ki bunu dağıtan Zeynel Abidin'miş diyorlar. Ama peygamber torunu olan ve İslam tarihinde bu kadar yer etmiş ve insanlık için bu kadar mücadele etmiş birisini tanımıyorsak biraz dönüp kendimizi sorgulamamız gerekmiyor mu Mert? Doğrudur. Hatta ben İmam Hatip'te okudum aslında. Siyer dersinde hocamız falan anlatmıştı. Dediğiniz hikayeyi anlatmış. Ama isim olarak ne yalan söyleyeyim hatırlamıyorum. Doğrudur. Bu arada Müslüman mıydın? Hristiyan. Eskiden inanıyordum. Daha sonrasında öyle bir gücün, Tanrı denen varlığın, insanların inanma ihtiyacından dolayı ortaya çıkarılmış bir şey olduğunu düşünmeye başladım. Bu doğuştan bize öğretilen bir şey ya, insan üretimi bir şey olduğuna kanaat getirmiştim. 16-17 yaşında falan. Hangi dine inanıyorsunuz? Ben ateistim. Beraber bir arkeolojik çalışmaya katılsak ve o arkeolojik çalışmada Emre yazısını görsek. Daha sonrasında sana gelsem desem ki ya Emre, bu yazı burada tesadüfen mi oldu kendi başına, yoksa birisi mi yazmıştır bunu yüzyıllar öncesinden? Hangisi mantıklı? Birinin yazdığını düşünürüm şahsen. Çok doğru. Mantık bunu söylüyor zaten. Sen de mantıklı bir şekilde bunu söyledin. Çok mantıklı. Şimdi basit. Emre 4 harften oluşan bir yazı. O bile yazıldığında tesadüfen olmuştur diyemiyoruz. Ama bir hücrenin içerisindeki o DNA kodlamalarından 3,2 milyar harfin beraber bir araya gelmesiyle 3000'den fazla reaksiyon gerçekleşiyor. Trilyonlarca hücremiz var. Bunların kendi başına tesadüfen olduğunu söylemek sence makul mü? Yani basit bir yazıya bile 4 harften oluşan bir yazıya tesadüfen olmuştur diyemiyorsak insandaki bir hücrenin nasıl tesadüfen işlediğini söyleyebiliriz ki? İşte bunun bir yaratıcısı var diyebiliriz. Fakat benim durumum bundan farklı. Yani ben bir dine ya da bir sorumluluğa sahip olmak istemiyorum bu konuda. Yoksa varsa vardır. Herkesin dini kendine tabii ki. Ne bileyim, her şey başta bir gaz bulutuydu, sonrasında patladı, sonrasında su oldu. Küçük hücreler oluşmaya başladı. Sonrasında balıklar oluşmaya başladı. Evrim teorisi yani. Evrim teorisi yani inanacağımız bir şey de değil, artık kanıtlanmış bir şey olduğu için. Milyarlarca yıl boyunca böyle yaratıklara dönüştük aslında biz. Birden olmadık ki. Birden yaratılmış bir şeyler değiliz biz. Evrimle alakalı ne kadar bilgin var? Yani az çok. Ben tıp fakültesinde çok detaylı işledim evrimi. Muhtemelen Türkiye'deki birçok kişiden de daha fazla bilgi sahibiyimdir yaptığım araştırmalarla da. İlk evrimin nasıl ortaya atıldığını biliyor musun? Yani çok bir bilgim yok o konuda. Ben de bunu diyorum aslında. Tam da bilgin olmadığın şeye inanıyorsun gibi geldi. O yüzden söyleyeyim dedim. Abiyogenes. Bu kanıtlanmış bir şey. Evrimin şu anda aslında kanıtlanmadığını, o yüzden teori dendiğini, hatta bilimsel temelle bakıldığında teori bile değil iddia olduğunu Nerede tıp fakültesinde okudun? Uludağ Tıp Fakültesi mezunu. Anladım. Şu anda da uzman kalp damar cerrahi. Evrimin temeli şöyle başlıyor. Abiyogenezle başlıyor. Abiyogenezde şöyle diyorlar. Bir gün bir yeşil fasulyenin üzerinde kurtların oluştuğunu görüyorlar. Ve diyorlar ki cansız bir şeyden canlı bir şey çıktı. O zaman demek ki cansızdan canlı oluştuysa ta insanlığın başında da, hatta evrenin başında. Cansız mı orada? Evet, fasulye koparılmış bir fasulye, cansız. Yerde bekliyor insanın önünde. Ondan bir kurdun ürediğini görüyorlar. Tamam, içinde hücreler hala yaşamaya devam ediyor. Hayır. Koparılmış bir bitkinin bir meyvesi hala canlı değildir. Koparıldığı anda ölmüş mü oluyor? İçinde yaşamaya devam ediyor. Aradan zaman geçmiş. Yani ben sana bu ispatlanmış bir şey. Evrim teorisinin temelini anlatıyorum. Tamam. Senin inandığın teori bu arada. Anladım demek istediğin ama çekmeye çalıştığın yer
Ben nasıl geldiğini anlatıyorum sana sürecin. Buna cansız bir şeyden canlı bir şey üretildi. Demek ki evrim de böyle bir şey. Cansızdan canlılık oluştu. DNA'nın ve proteinin oluşması da böyle diyorlar. Daha sonrasında ilk teori böyle açığa çıkıyor, evrim teorisi. Evrim aslında sürekli tanım değiştirerek varlığını devam ettirmeye çalışan teori bile değil, iddiadan oluşmaktayken inanca bakan bir yönü olduğundan dolayı ve insanları arkasından sürükleyip tartışmaya açık bir alan oluşturduğundan dolayı evrim teorisi olarak bugün kabul görüyor. Tamam yani. Dediğin şeylerin doğruluğundan şu an emin olamam ben. Araştırabilirsin. Araştırırım. Ama körü körüne inanma, olur mu? Körü körüne inanmak çok kötü bir şey. Evet, bence de çok kötü bir şey körü körüne inanmak. Senin dediğin yerden bakarsam, eğer dediklerine inanırsam, evrime inanmakla Tanrı'ya inanmak da çok benzer şeyler. Çünkü Tanrı'yı da kanıtlayamazsın ki. İstersen konuşalım. Yok, yetti bana. Teşekkür ederim. Yani bir yaratıcı var diye, doğru değil mi? Evet dedin. Evet. Şimdi bunu dedikten sonra şunu sordum ben kendime. Evet, tamam, bir yaratıcı var ama neden İslam? Yani o zaman İslam'la alakalı iki tane argüman var önümde. Bir, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İki, Kur'an-ı Kerim. Bunları araştırmaya başladım. Şimdi Hz. Peygamber'in hayatına baktığımda şunu gördüm. Mesela şu an toplumda sigarayı kaldıralım desek, bir araya gelsek ikimiz, milyon dolarlar harcasak sigarayı biz bütün kaldırabilir miyiz? İmkansız, yapamayız. Ama Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bulunduğu dönemde 23 yıl gibi kısa bir sürede adetlerine taassup derecesinde bağlı bir toplumda, diri diri kız çocuklarını gömen bir toplumdan karıncaya basmaktan imtina edecek bir toplum oluşturuyor. Ve o toplumu oluştururken de sen bu dinden dön, dönemin en zengin makamlarını verelim, bütün zenginlikleri sana verelim, en güzel kadınlarla seni evlendirelim diyorlar. Normalde zahiren birisi baksa ya ben bunları kabul etsem daha fazla insana sözüm geçer der. Ama o bunları kabul etmiyor. Bir elime ayı, diğerine güneşi verseniz ben bulunduğum davadan vazgeçmem diyor. Bu aslında samimiyet delilidir. Yani onun bulunduğu davada ne kadar samimi olduğunu ve oradan şu anda Müslümanlığın geldiği noktayı gösteriyor bize. Bir diğer nokta, Kur'an-ı Kerim. Neden Kur'an doğrudur dediğimde orada da ben şunu sana örnek verebilirim. Zariyat suresinde bir ayet geçiyor. Biz göğün genişleticisiyiz diyor. Mesela sen peygamberlik iddiasında bulunsan, iyi olun, doğru olun, dürüst olun diye bir kitap yazarsın değil mi? Yani ekstra başka herhangi bir şey söylemez ki insan. Yani farklı bir şey koymam içine. Sadece kendimi daha çok inandırmaya çalışırım diğer insanlara. Onlardan biri olduğumu göstermeye çalışırım. Ve belki de gerçekten bir mucize falan olmak gerekebilir yani olması. Kur'an-ı Kerim'de evrenin genişlemesinden tut da anne karnındaki bebeğe, bal arısına, örümceğin evine, yörüngelere kadar birçok ifade geçiyor ve bunların hiçbiri yüzyıllar içerisinde yalanlanmıyor, aksine ispatlanıyor. Şimdi birisi peygamberlik iddiasında bulunsa bu kadar riskli söylemlere girmez. Bu kadar riskli söylemler tam tersi ispatlansa bütün din algınız çökecektir sizin. Bütün din sisteminiz çökecektir. Ama o kadar keskin ve net ifadeler kullanıyor ki ve yüzyıllar içerisinde Kur'an defalarca ispatlanıyor ki o zaman bunu yazan bir insan olamaz. Bu ancak kutsal bir kitaptır dedirtiyor bize. Bunları düşündüğünde Kur'an'ın hak kitap ve peygamberin de hak peygamber olduğu doğrulanmıyor mu? Yani doğrulanıyor tabii ki de, evet, buna bakılırsa. O zaman belki bugün bir adım atabiliriz ha? Denedim. Bunu epey kez denedim. Lakin yani olmuyor. Sadece kendimi bir yere bağlı kalmak istemiyorum yani. Şimdi İncil'de Faraktit olarak geçen, belki okumuşsan denk gelmişsindir. Uzun zamandır okumuyorum. Çocukluğumda daha çok iç dışlıydım. Şu sıralar son birkaç yıldır özellikle dinden çok uzağım maalesef ki. Şimdi İncil'de Faraktit'ten bahseder ve orada işte o geldiği zaman müjdeci, zaten İncil'in kelime manası bilirsin, müjdeleyen demektir, müjde demektir. Şimdi neyi müjdeliyor? Müjde ileriye dönük verilen bir şeydir. Aslında İncil ve Hazreti İsa geldiğinde bir bütün Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i müjdelemiştir. İncil'de buna dair birçok, yani daha sonra tahrip edilmesine rağmen Hüseyin-i Cistri'nin çıkardığı 120'ye yakın Hz. Muhammed'i ve Kur'an'ı müjdeleyen ve gösteren orada atıflar bulunmaktadır. Şimdi bununla beraber geldim Kur'an'a. Şimdi birisi çıkıyor, yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve bir kitap ortaya koyuyor, Kur'an-ı Kerim. Şimdi o kitabın içerisinde anne karnındaki bebekten tut da evrenin genişlemesine kadar, iyi olup doğru olup toplumsal güzelliklerden tut da yörüngelere kadar birçok noktada söz sahibi oluyor. Hatta yakın gelecekte işte Rumların galip geleceğinden tut da geçmişe dair birçok noktada Firavun'a kadar birçok yerde söz sahibi. Şimdi bugün biz yaptığımız araştırmalarla ve tarihin ilerlemesiyle bunlar ispatlanıyor. Birisi çıksa peygamberlik iddia etse sadece iyi olun, doğru olun, dürüst olun diyecekken, yani çok riskli söylemler diğerleri. Tarihe dair, geleceğe dair söylemlerde bulunmak çok riskli söylemlerken veya geçmişe dair, yüzlerce yıl öncesine dair söylemlerde bulunmak, iddialarda bulunmak çok ciddi risk iken yüzyıllar sonra yapılan araştırmalarla Kur'an'ın birebir burada söylediklerinin doğru çıktığı ispatlanıyor. Ancak bir peygamber zaten bunları ortaya atabilir. Yani bir insan bunları yazsa bu riske neden girsin ki? Ya bir şey diyemiyorum şu an için. Yani ya biraz düşününce
Şimdi ne diyeceğimi bilemedim. Yani o riske girmezdi yani bir insan. O kadar yıl uğraşmazdı şahsen. Ya ben uğraşmazdım. Hiç kimse uğraşmazdı. Ama zaten o peygamber olduğu için bu oldu diyoruz ya. Ve Kur'an'da mesela Enbiya suresi 32. ayette yörüngelerden bahsediyor. Yörüngeler dahilinde gezegenlerin döndüğünden bahsediyor. Daha sonra yüzyıllar sonra yapılan araştırmalarla bu ispatlanıyor. Başka bir ayette biz göğün genişleticisiyiz diyor. O dönemde sabit evren modeli hakim. Aradan yüzyıllar geçiyor. Hubble teleskopla yaptığı incelemeler sonucunda evrenin genişlediğini gösteriyor. Kur'an'da 600 yıllarda bu yazıyorken 1400 yıl sonra bu Hubble tarafından ispatlanıyor teleskopla. Şimdi bir peygamber olmasa ve hak kitap olmasa neden böyle riskli bir söyleme girsin ki? Doğru, haklısınız. Ama ya şu an biraz hani söyledikleriniz kafamda birazcık farklı düşüncelere sebep oluyor. Ya ben yüksek ihtimal eve gidince biraz daha araştırabilirim, bilmiyorum. Şu an için iyice bir araştırma yapacağım. Akşamında kendim karar vereceğim. Hatta isterseniz birbirimizle iletişimde olalım, ben size haber vereyim. Bak bizim yazgımızda günah var. Belli sorumlulukların altında kalmak, belli günahlardan kaçınmak, bunlardan kaçmak istiyoruz. Hani bunun günah olmasından. Ama şöyle düşün. Sınıfta senin öğretmeni yok sayman kalmayacağının garantisi değildir. Yani sınıfta öğretmen varsa bir ceza sistemi vardır. Ben inanmıyorum yasalara desem, kırmızı ışıkta geçsem, bu yasalara inanmadığım için bana ceza veremezsiniz diyebilir miyim? Diyemeyiz tabii ki de. İşte aynı bunun gibi. Allah'a inanmıyorum dediğimizde bana ceza veremez diyemeyiz. Aksine alacağımız cezayı katmerleştirmiş, şiddetlendirmiş oluruz. Hele ki baksana bizim burada karşılaşmamız bence tesadüf değildir. Ve sen de mantıklı bir şekilde zaten bu mantıklı argümanların her birini kabul ediyorsun. Zaten bunları kabul ettikten sonra bir adım atmak kalıyor. O adımı atalım, sarayın içerisinden keşfedelim İslamiyet'i. Yani bir sarayın 100 kapısı olsa, 10 kapısını açık ben sana göstersem, bak 10 kapısı var burada Emre desem. Sen der misin? Hayır 90 kapıyı da açın, oralardan da gireceğim. Hayır 10 tane kapıdan gireyim, İçeriden keşfedeyim ben o sarayı demek daha mantıklı. O zaman bugün bu sarayın kapısı sana açılmışken bence bir adım atabiliriz ha. Belki de. Bir diyelim mi o zaman? Bir adım atalım mı? Emin değilim bu konuda. Ben bilmiyorum. Bence bugün burada karşılaşmamız tesadüf değil. Ve Allah korusun ya düşünsene buradan çıktıktan sonra ölüm her an bizi yakalayabilir. Ve ölüm bizi yakaladığında ahirette o zaman vereceğimiz cevap ne olacak? Orayı düşündüğümüzde ve bize bu an bile sorulacak. Ya Kadıköy'de Emre diyecek senin önüne ayağına yani tabiri caizse benim dinimi anlatacak, beni anlatacak birkaç tane insan gönderdim. Ama sen buna rağmen kabul etmedin dendiğinde sonsuz cehennem Allah korusun çok korkutucu olmayacak. Onun nasıl bir şey olduğunu tam olarak o zaman anlayacağız. Şu an onun korkusunu o yüzden pek çekmiyorum yani o zaman anlayacağız. Evet ama o zaman pişmanlığın geriye dönüşü olmayacak ya. Bugün bir adım atsak belki ondan kurtulmak için bir adım olur bu ha. Sözsüzüm. Bilemiyorum, yapamıyorum. Bence atabilirsin. Yani sonuçta kalpten gelmedikçe pek bir şey olmaz biliyorsun. Bunlar senin aklını ikna etmedi mi sonuçta bu konuştuklarımız? Ben dediklerini biliyorum yani dediklerini anladım tabii ki de ve sadece kendim olarak söylüyorum ben. Bir yere bağlı kalmak istemiyorum sadece. Yoksa eskiden ben de Müslümandım tabii ki de. Müslüman bir ailenin çocuğuyum. Ailem de Müslüman. Hatta hafız bir teyzem de var. Bundan mütevellit bir yere bağlı kalmak bana pek hoş gelmiyor. Ama şöyle oluyor Emre biliyor musun? Allah'a bağlı olmayan, Allah'a kul olmayan birçok şeyin kulu oluyor. Mesela sadece Allah'a kul olan birisi rızkı verenin Allah olduğunu bildikten sonra görevlerini yaptıktan sonra bir patrona ağız yüz eğip ondan rızık dilenmiyor. Veya bir başkasına bir doktora gidip şifayı doktor verirmiş derecede doktordan şifa dilenmiyor. Rızkı verenin, şifayı verenin Allah olduğunu bildikten sonra aslında bir yere bağlı olan her yere bağlı olmuyor. Aksi takdirde bir kişiye kul olmayan, bir Allah'a kul olmayan her şeye kul oluyor. Bunları düşündüğünde aslında İslamiyet özgürlük oluyor. Sadece Allah'a kulluk oluyor. İnsanın onurunu ve izzetini yüksek tutan tek inanış oluyor. Evet haklısın tabii ki de bu konuda. Bir başlangıç o zaman yapmaya gerek var. O zaman bir şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Seni yayınlayabilir miyiz? Yayınlayabilirsiniz. Yayınlayabilir miyiz? Tabii ki. Oğlum yayınlayabilir miyiz? Tabii yayınlayabilirsiniz. Yayınlayabilir miyiz? Tabii yayınlayabilirim.